August 2nd din de 3rd Mile Dimapur de maiki ekta Ruth Achumi Kun auto pra tai ke charia piche de unconscious state pra paise. Itu mamla upor District Auto Rickshaw Drivers Union la President Tito Yepthomi pra Hornbill TV ke koise, auto driver to confess kurise ki maiki to auto pra unconscious hoi dikhia piche de manu khan pra tai ke pulai jabi koa karne tai pulaise. Etia auto driver aro gari to police khan pra dhuri kena ase. Hornbill TV pra itu mamla upor police khan laga statement bi lobo koshish kurise, hoile bi takhan comment dibole mana kurise. Kintu investigation jai ase koi kena. Aru bi details sabo reporter Kekre Seno Kewo logote. Hornbill TV etia yate ahine Dimapur District laga Auto Rickshaw Drivers Union laga office te khara kuri ase. Aru moikhan aji President Tito lo kotha koise, tai pra janai dia toh etu 3rd Mile laga incident te kote maiki ekta unconscious hoine paise, etu laga incident la opor tai kotha koise. Tai pra koa toh union pra etu maiki Ruth Asumi laga family aru police khan pra bi tahan ke jankari dia toh tahan bi etu la hisab pra auto driver aru auto toh bisari kene last te etu railway station area te paise koise. Aru tate pa toh etu police khan etia driver aru driver toh etia lock up te ase. Etu ekla hi nohoi, hoile bi auto bi tate hi eneka thana te ase koi kene huni pa ase. Etu incident enka hoise koise. On the very day, baba hi moi ke phone kurise. His father was a police officer calling from another, taila posting jaga para. So, etu se toh moi olop aware hoise. Kote para hodo hadu kuri time te, ami khan laga women police para ami khan ke phone kuri kena, "Etu kinka hoise o?" koise moi ke. Moi etu koise, as long as auto driver gari number nathakile, nohole license nathakile, ami khan toh dhoribo naparibo. Tahan enka reply dise. To thirdly, by grace, by God grace, etu footage pai kena, number bi bhal para toh sabo napare, hoile bi etu footage pai kena, ami khan logote pathai dise. To paratok to ami khan bi part recover kuribole try kurise, hoile bi din tu loi nai. Within an 2-3 hours te etu auto tu ami khan la staff more than 100 deploy kuri kena kam kuri pathaise. To tahan para etu auto tu dhori kena ani kena ami ke koise. To moi tate para phat women police khan ke phone kuri kena morom para etu auto tu ahi kena rail gate la niche te ase. Ahi kena lui lubi, tate dhori kena ase, tate para, usa para tai enjoy para girise na, na driver ke para kiba hoise na, na tate passenger para kiba ki kuri dise, etu morom para huda hudi kena ami khan ke bi koi dibi. And see that auto driver is a genuine or no. De, auto driver is a genuine or no. Tai uniform bukise na buki na, I card ase nai, etu khan hudai diu kuri dise. To, ami khan la women police, tai moi ke reply dia toh, "President sahab, etu toh eku driver license khan bi nai koise, process te ase koise, aru etu khan laga I card bi nai, uniform bi nai," moi koise. Etu nisna toh bhal para huda hudi kena ki penalty kuribo lage, penalty kuri dibo lage, aru etu khan nisna toh olop ami khan la Dimapur te etu khan nisna bon kurai dibo lage. Ami khan toh as a union ase, pura toh sob naparibo, hoile bi apni khan toh authority tu khan la hat te ase. Aji toh etu manu kuri ase, hoile bi next din toh dusra manu bi kuribo pare. Aru aji toh kunba manu la bacha kuri ase, kali toh apni la bacha hobo pare, ami la bacha hobo pare. Etu karne morom para etu sai dibi koina, ami khan la women police khan ke koise toh, I think now they are taking a proper, ki huda hudi kuri ase, etu huda hudi kuri ase naki? Alright. To auto driver ke dhuri lua nishina, tai toh ki confession dishe? Etia tak toh, what did he confess so far? Right now, what I heard from the police is that, as well as public also, moikhan hunia pa tu, tai nijor giri jaise. Tai nijor giri jaise. To tate para auto driver bi rukhise, aru public khan para olop uthai kena sai lubi koina olop sai dise. Pichete tai parents khan ke call kuri dise, to pehla ama ahise koise. Hoile bi moi ekta etu driver la guilty pa tu, tai la gari para girise koile, tai tu jai kena, tai tu public para tai ke polabi koile bi without no reason, public para polabi koile bi tai tu jai kena police police department ke tai tu, tai nijor jai kena, enka hoise, enka hoise, tate para ami la gari para manu girise, tai tu information dibo lage. Tai hosa driver ase koile. Hoile bi tai nijor public para polai koise, tai polai jaise, etu tu nohobo. Public para tai ke polai koise. Hoi. Apuni etia bohi thakise koile apuni diktar pai jabo, apuni jai jabi koina koise. Hoile bi etu tu olop thik nohoi. Moi public khan ke bi next time tu etu khan tu sina nakuribi. Tai guilty thakibi na, tai right thakibi, auto tu tate thaki kena police authority khan, nohole ami khan union khan, ami khan ahi kena, hosa ki hoise etu verify kura pichete etu auto khan ke charibo lage. Okay. To moi ekta hudibole mon thaka to, maiki to girishe koi ase. To by accident giria la ase na, na etu dizzy feel kurina giria la ase na, thik kina giria la ase? I think I heard from the driver khan, driver la to hunia to tai dizzy feel kurina, tai olop chakar ahi kena giri jaise koise. To tate para tai la head injury lagi kena ase koi ase. So that means public khan tai ke polabi koa to, manu ahia time te driver ke ina harm kuri dibo etu la bhabna para tai ke polabi koise. Yes, might be like that also. Public khan hi apuni kiman deri te bohibo, apuni hi biya hoi jabo. To apuni polai jabi, apuni jai jabi na. Moikhan tahan la parents khan ke call kuri dibo. Hoile bi that is not the way. As a humanity ground, etu nohobo. Tai right thakibi, wrong thakibi, at least tai la gari para girise na. Buhi kena tai la union bi ase, tai hosa la driver ase koile tai la union bi ase, police authority ase, nohole bi tate village council khan ase to, tate colony la member khan ase, colony khan la chairman khan ase, tahan ke inform kuri dibo lage. Why he should run like this? Aro moreover tai tu Hindi bi bhal para najane koi ase na. To etu nishina para ami khan la Dimapur khan, ami khan la Dimapur la genuine driver khan ke biya kuri ase. Acha, to moi ekta hudibole mon thaka to, that means the driver was not in possession of his ID card and uniform. No, no, no. So next time manu driver ekta ID card nathakia na uniform na bukhi ne thakile manu ki kuribo lage? Public, what should the public do? See, I always tell to my public, aro hodai moi Naga manu khan ke koi, moi la interview te, morom para apuni khan gari te uthe time te gari number bhal para sai kena uthibi na, ID card ase ne nai, uniform ase ne nai, etu sai kena uthibi. Koi moi hoile bi public khan bi etu nishina happen na kurai jani jani ke tahan bi dia to. Etu karne etu nishina happen na kura karne public khan morom kuri kena Dimapur te phaltu driver de, genuine driver nohoa khan, phitra driver khan bishi hoi jai ase. Etu karne morom kuri kena uniform thake laga gari te uthi dibi, ID card thake laga te uthi dibi. Tai la badge ase, tai la number ase. To thakise koile ami khan to dhoribo paribo. Apni khan driver to kote para dhurise aru tai bi lukai thakise? Driver to, as long as I know is that, tai bhabise eku hoi nai. Eku na kuribo ne ki bhabana kuri kena tai to ini rail gate te cholai thakise ne ki. To tate para ami khan la staff para bisari bisari hoile bi ami khan whole team to 3 mile, 4 mile khan, ero ifale khan sob bisari thakise. Kitia dhuribo parise apni khan tai ke? I think etu gari laga piche laga na, etu khan laga kiba purana CC camera para, na, etu laga kiba kuri kena. See, our staff also every day tate parking te bohe, kun la gari ki ase, mark ki ase, nohole bi ki ase, etu jani jai. To enka para dhoribo parise naki? Okay, so where is the driver now and where is the auto? Driver is in the West Thana and the gari is in the thana also, the women police. Acha, moikhan kotha sources kunba janai dia to maiki to etia bi ICU te ase koi ase, jua kali tak to na. So can you confirm or, you know, give an update on that? Yeah, moi kali tai la ama ke bi kotha kurise. Baba ke tu porsu din kotha kurise, ama ke tu kali kotha kurise. Ki update ase, ami khan lagote bi pathai dibi. Baba la bacha la ki step, ki la condition te ase. Tai Isor morom para bhal recovery hoise koile, ami khan auto union bi tai ke interview lobo. Aro the thing is that we have to pray for her for the speed recovery. Tai, is she still in the ICU? Yeah, yeah. Still? Yeah, yeah, yeah. Yeah. Olop to sense, olop olop ase koi ase. To I think she will get better. What I pray is that. Kotha to moikhan etia to itu laga eku confirmation diwole naparibo, kile hoile Ruth Asumi to moikhan yate president la side pra bi huni pa, tai la family khan koa toh tai itia bi ICU te ase koishe, aru tai la consciousness itia bi unconscious hoina ase, olop olop senses te toh ahi ase, hoile bi itia bi fully ena bhal hua nai koi ase. Etu nimite moikhan etu laga closure toh Ruth Asumi hi bhal hoi kene, tai la mukh pra ena ula piche te hi conclusion te ahibole paribo nishina dikhi ase. Hoile itia la ekta khushi khobor toh driver aru auto hoile bi itia ena police station te hi thana driver aru auto toh itia toh driver toh police custody te ase aru auto bi tate hi, thana te hi ase koine huni pa ase. Itia karne iman hobo, moi reporter Kekresenyo Keho with camera person Wong for Hornbill TV.